Bismillahirrahmanirrahim. Sekadar perkenalan saja. Kebagian ancak-ancak kah. Kalau pun buruk kan tak perlu. Badi aja pun di Bangkaulu penembak kepada muaro bari ampun kami di pengulu jawab assalam di juaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipak kadiri badan kami mak jauh kalah kami jalan dakeklah kami turui. Lah tipu di kampung mamak di sana di pemuatan semalam kini dalam daerah Rang Sejunjuang. Dek elok bahasa orang resiko Allah diimbau di Bonaya. Tiba kami lah bukan pintu datang kami lah kembang lapiak lonjok siriah carano lah sudah pula menjam makan. Tentu kerajo kami ansua nan baguro semalam setuak berendang semalam nangko dalam rangka pesta perkawinan anak kemenakan kita. Ini orang pemuatan kawaraja jadi ajo ke Priaman. Mungkin kadang jemputan mungkin enggak. Jadi sultan orang wak sikomaya. Cepak panua gantang walanjuang ke cepak anak tiga dua dalam daerah Minangkabau. Salam ya simpuah kami anjuang ke bakai nenek jomama alim ulama cediak pandai. Ke bakai di sana nabasamu. Kami nak ketik muda mata umur halus tahun jaguang darah halus tampuak Pinang. Baraka balon pendapek kurang pengalaman Jawa sekali bapa paham mak tentang itu. Ibarat orang ambil tabu mak. Kok gadang tabok di buku, kok panjang tabok di ruweh. Nyampang kau ndak mani tabu sampai kau juangnya mak. Jangan mupek ke kami, tiang di kami bau sawo. Si ceri di tepi banda kok rabah tolong runduan kami muda mata jolong baraja. Kok salah tolong tunjukan. Kok rabah tolong runduan mak si ceri rabah daun jatuhnya dari badarai. Kok salah tolong tunjukan. Kok sasek kami pantun kami berdendam kurang pandai. Kali lawa di Sungai Rimbang nak rusuh mati terabiahnya pukua duo. Kok gawa minta ditimbang mak berdoso ampun alabiah kebakin nenek mamak resiko. Ibarat orang balai aja mak. Lawit nalaweh kami sawang ombak nagadang kami tunduk kok karam kami tentang itu. Kok tabanami yang minta disilami, kok anyik minta dipintasi. Baik itu kandak kami ini baru tiba. Ibarat orang mengaji je mak. Barihna di bawah, kok katiana di atas, kok tak kebawahan. Mana bang kok indak dari pangkal menyisiak, kok indak sampai kau juang. Maafkan juga kami di mama. Kaganti Siriah nasa Kapua, kaganti Pinang nasa Gato. Kaganti perkenalan diri kami nak kabogoro semalam kini nak kami ibu ramak semalam nako simak dan mamak jale-jale nak mak son terangan cik-cik nan ke Pasar Luang Daman dari Solo Simpang Rumbiau nan ke Barendang Emilia Kuncia buruak indah rancak terdorong pak lah 6 tahun dek Marando kok ada orang siko kok lah terdorong ke Kuncia bana bamintu nan sabalaki dambo gapuk indah lesui tak tapi tulang aja sado cimui dari Simpang Romeo. Kalau sebalai kau orang kampung kita orang kampung baga orang guguk Priangan. Namo kalau di Batu Sangka dulu nama Sabalon ke Solo namanya Ayu Gugua. Kini inyolah mulai tenar seketik viral bagi cik orang kini Ayu Renia Bugis. Asa kampung di Batu Sangka kapak buruak tak ada maha ke Solo nyope babini ndak ora kira ke Solo. Tukang organ kita inyo kadang namo tarik sekadang iku bak aku narik tarik dari Solo kita diiringi oleh bayau musik dari Solo tuah na sedang macik apa kita bantu Mr. Limbat nampak domba abuak panjang janggut tajulai entah sia orang nampunyo taragak benak Emilia memakai beko di pungkang di bini. Ambo sendiri asli sementara ambo nateci seorang dari Batu Sangka. Asli nama Aprison. Gala de pegoran Makson Sawua. Diagiannya dek Bang Beni Makson. Kalau kawan panggil Son Sawua. Tapi alhamdulillah le Sawua seperti ini pak. Rancak indak buruak terdorong. Allah diuntung ke bak ajo. Kamala bangsa minta tolong. Tiuk duduk dekat nalesi yo ndak do nak puak do pak. Ialah mamak jersana ndak guna di rentang bandang elok dikumpan singke ambil sekadar ke paguno. Elok kita dah ngasal long jalendang. Simak lapan tun cik-cik sabui lagu nan teraso.
Jo singgalang selong dimulai daman ba itu ada guru nangku kami rindak cadiak pandai timbang indak mama na basamo. Lah rami pasadang wandang di mungku bajalan gadang kemudian jalan ke Suliki ke kida orang kabalai. Daman solo ambil saluang. Dia yurnya emlia cimui anso badendang. Jo singgalang indua kita lagi. Jo bismillah guru dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum dimulai singgalang indua, selamat datang jo mama jurusana. Bayi nak asli di siko maupun nak dari Pariaman. Apa menjalang alik menantunya kemari. Atah, aku ajawak dengan kau. Dan ketik kena tersebut nama mak nak kadang tak timbul kalah. Dek kita sekali basuh, dek kita alun batamu. Beri maaf banyak-banyak. Pada siang babi hari, pada malam babi minyak, pada babi muas saja. Lah diambilnya saluang dek daman, ansu emlia jayu badendang. Salamai menangakan. Dia gia sadaba kandak dia. Kandak nak samo di dendangan. Urang babanta wa indak rasakan nampak lama-laman. Anak raja oi tamang lalai oi Jumpa pada gantang bahan lanjang amat sekatan anak tiga dua alai tambah kai di minang kabawan lai ai karam den di nyoden di nyoan lai nan kan duang ai salam jo samba kami yang juang nema bila jo maaf kami kita alai gua jo jago kota lampawan lai ai karam den di nyoden di nyoan lai nan kan duang ai Adi cabia kaini beli ama cabia apa gusti yang anu alai tuana bangun yang anu ama oi karam ne ninyoden dinyo lalai la dinding
minta kabia kami bani ama sana rasamu alai tuana ilanan ba samu ama oi karame nyoden inyo lalai ila tuana Oi salamu pandan badara ende maklai bapa di ladang alai kami bapa di bilangan nalai oi di manyo kini alai nan kandung oi salamu kita badara ende maklai bati sanang sajo alai kami dia para saya nalai la di manyo kini alai nan kandung ayalah mama di sana dia gi akan da ajawa tadi kalau tibo nyerti otun tawa nah dari Pariaman mudah-mudahan dari sikojonya langsung karo babeliang sekali di sana tah nu beso singalang jaya sudah singalang ko aro beliang dah.
Goyang DJ. Kunisan luang daya dia ayat tadangan alakan duang ayat barendang jantan awatino ayama ala barendang anga jantan awatino kok indah alam suang de emde indah awaan alakan duang man koko awaan de sayang tabasuo kok indah talon sonde maaman dia mama oleh la mungkin awa ananakan dua kadi palakino ala mungkin awa oyama kadi palakino Ara oba beleng ande nanabakan da ananakan dua ngoy basamo awa ane dan ay mandendangan basamo awa ane dawe la mandendangan kok nani ko alala mo de mati pajak ande yuda we la iko namang uda ay mai tu ingan la iko namwa ande uda mai tu ingan batu sangka oyama adana diuji nanakan duang kasia tak dorong ada dia saja dulu oyama kasia tak dorong ada malah saja dulu dialah pada oyama anyo mati le emalia danu imastin anyo nema nanaka tuju lalai danu imasin otulan naka tuju dahulu bayang boy panjang nanakan tuang oi kini barang boy tigo bau oi garam dan dino oi dahulu bayang sia sayang nanakan tuang oi kini baca dorang ndak tahu oi di mana Ara oba beleng Allah tadangan nanakan dua ngelai kasanang neda mandanganyo di mano hati jomato oi kana baur nanakan dua ngoi badan nena juwa neda mana gua nganyo sero kalau badanku Oyasa